Alex. Hello, Alex. Alex. Alex, mamakin si Alex yan. Dili na. Yan. Mag-anak kayo mo. Kikap ka, dili na ka. Magka-anak. Ano man? Si ambot kay kapul manimo na ambot. Takap ka storya eh. Ana ambot Alex. Alex, akong pita ka. Alex, butig dawong. Bye-bye, bye-bye. Ay! Hello. I love you. I love you so much. Love you. Bye-bye. Bye-bye. Ano, dali? Bye-bye. Bye-bye. Kiss. Mm.